Атын сонуннарга бу күннэргэ Анаабыр улууһа бэйэтэ бэчээтинэй органнаах буолбута 60 сылын туолла. Бастакы хаһыат «Ленинизм знамята» диэн ааттанан 1954 сыл алтынньы бэһис күнүгэр бэчээттэнэн тахсыбыта. Билигин хаһыат коллектива үбүлүөйдээх тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэр. Гуннара Рахунская кэпсиир. Улуус бастакы редактора Дмитрий Николаевич Павлов Анаабыр буоругар үктэнээт кадрдары сүүмэрдээн, оборудованиены шрифтары аҕалтаан типография дьиэтин уотун булан хаһыат бастакы нүөмэрин таһаарбытыттан ыла номнуо 60 сыл ааһа оҕуста. Үбүлүөй күн чэрчитинэн типография редакция бэтэрээннэрэ, общественнай корреспонденнара улуус баһылыгын эппиэтинэһин толорооччу Валерий Зергенизевтыын көрсөн тэрилтэ инники үлэтин торумнастылар. 1987 сыллаахха Кыһыл сулус хаһыакка үлэлээбит ыалдьыппыт Уйбаан Ойуур бэйэтин санаатын маннык үллэстэр. Республика хаһыатыгар иһин биэрэр этим. Ол иһин сөбүлээннэр миигин ол туохха ыстаадаларга иһин илдьэ барар буолбуттара. Табаһыттар, балсыттар, булчуттар тустарынан ол Кыһыл сулус хаһыакка олох таҕыс да таҕыс буолар этэ. Онно манна биир хаам үрдүк үөрэхтээх Иван Константинович Тупин Кини наһаа үөрэр этэ. Дьоро күҥҥэ хаһыат үлэһиттэрэ Ил Дархан, правительство, бэчээт департаменын махтал суруктарын туттулар. Анаабыр уоттара коллективка үлэлээбит бэчээт бэтэрээннэригэр махтал сылаас тыллара этилиннилэр. Общественнай корреспонденнар Евгения Андросова, Илья Лаптев сырдык ааттарын үйэтитэн оҕолоро бириэмийэ олохтоотулар. Хаһыакка кэлэрбэр Анна Александровна Ол Анна Александровна туох хаһыат туһунан ким кыы кыымнары диэн биһиги бастакы кинигэ тахсыбыта Валерий Егоровы кытта онто хоруйар туохтаах туох дьоҕурдаах туохтары аҕыс ааптар мунньаммыт кинигэ таһаартарбыппыт. Анаабыр уоттара хаһыат коллектива инникитин да туппут тэтимин ыһыктыбакка, хас биирдии ыалга эгэри кэпсээн кэһиилээх, күүтүүлээх күндү ыалдьыт буола турарыгар олохтоохтор эрэннилэр. Гуннара Рахунская, Василий Николаев, Анаабыр.